bukan. Jangan di sini. Di apa nih? Suara. Enggak apa-apa. Jalan lang. Kenapa kamu beli terlalu? Biar kamu kalau pakai tuh jangan yang kayu. Kalau kayu tuh harus langsung dicuci. Coba lihat tuh. Kamu diamin berapa Tahun. Nanti berjamur kalau yang kayu ya. Luntur banget. Jangan tinggi-tinggi dong, nggak kelihatan ya. Ini buat apa lagi nih? Dompet kartu ATM dan kartu-kartu lainnya. Ini buat mandi. Spons cuci piring coy. Spons cuci piring kayak gini. Iya. Emang bisa ini? Nggak ada busanya. Dah. Oh ini, bentar. Aku coba buat tes. Ini masih di videoin? Ini kabelnya nomor 8 ya. Mari kita coba. Panjang banget ini. Segini ada berapa sih? 4.000. Bisa ya.